tere. Noh, nagu näete, olen ma siis meeteris. Käisin kaevandamas, sain neid allmaailma piigaseid, neid nehteri treppe ja mis oligi, nehteri kivi. See on nehteri aed. Ja oota, kus mu kodu teist jääbki? Peaks järgmine kord teile ka näitama, kuidas ma tegin seda. Vaatame, kus mu kodu te jääb. Seal on, mäletan, et mul tuli mingi neljased või sandstone, need glowstoneid. Neljane. Vot siin vist. Vist on see. See on kolmene. Aga see peaks olema tuttav koht küll. Kudagi, oota. Ma ei teagi, kus mu kodu nüüd jääb. Okay. Ja ma lähen kõrgemale veidit. Seal vist oli. Ma ei viitsi kõrgalt osutada. Oot, siin oli see sandstone värk. Oot, siit ma tulin kuskilt. Ei kõrga mulle. Sinna. Jah. Kas ma jõuan elusalt koju? Kas me jõuame? Kas me jõuame? Kas jõuame või ei jõua? Seiklejad peavad koju jõudma. Igaks juhuks. Seiklejad jõuavad ikka koju. Mitte surnuna, ma ei tea elusena. Tegelikult suht raske. Ma ei tea, kus me jõuame. Saaks jõuda, sest mul läks ikka väga kaua aega, et seda üles leida. See on kuidagi väga vale koht. No nii, kus see siis siis? Oota, ma ei tea, miks ma märke maha ei panna. Ma oleks võinud rohkem märke panna. Nagu, noh, sõber soovitas, et panna rohkem. Näe, siin tõrvikud lausa. Ma olen käinud siis. Lõumist ära ka. Ja mitte kõik, aga mitte kõik. Mitte kõik. Mul on lõhu tõrvik, ära tõrvik ja valla. Oo, mida asja seal on? Ot. See on väga tuttav koht. Väga tuttav. Saaks nüüd alla kogu see puud. Ja seal on isegi puuja. Me tulime ringiga. Tuleme siia ringiga. No eks siis mina filmin. Oh, see on mul väga lõutav koht. Siis siin ongi su kodu. Jah. Uks ei sinusti. Ja siin on portaal. Siis siin on teeman. Kirkan. Ootame siis ja vaatame. Ma arvan, et vaata, et tuleb ikka. Siin on väga ka, siin on ikkagi maha jäetud selline linn. Aga ma korrastan oma linna ära. Ühendab nagu Minecraftiga.
ja selle teise linnaga seal, mis mul on teppetel. Jah, seal on kus, seal on see õige. Te ei ole seda muidugi näinud, aga... On, eelmistis osades. Eelmistis osades ma ei teinud näinud. No, oma seda teist õiget külaks, ma ka ei ole näinud. Küla jah on näinud, aga müüriga katmas ei ole veel näinud. Loomulikult mul ei ole veel müür veesti valmis, mul on veel väga palju teha, aga... Tein ära. Veerand on umbes tehtud. Veerand, kus ma ei tea, koma üks. See on vahid. Ma pärast selgitan sulle. Mitme minutuse teeme? 10. Ja vaatame. Vaatame. Liiga pikad vaata, hakkad juba ära püütama, siis ei vaata lõpuni. Jah. Yeah. Ja siis vaatame siia tulekku lõpuni vaata. Ta ei tulegi, aga no vaatame. Vaatame, kuidas veel teha. Päris 5 minutilist ei viitsi ka teha. Sest ta on juba 6 minut käid. Aitäh, äkki teeme 10 minutise. Ei vaatame. Vaatame. Ma arvasin küll. Kuna me kaevasime allmaailma tüügast, mis ühe YouTube'i Minecrafti video kohaselt sellest pidi tegema leegi pulbrit. Vaatake, mis seal on. See pole varem olnud või? Ui. Ma sõnud nii tumas. Mis siin toimub? Mis salapärane asja siin on? Ui. Mida siin toimub? Sasja, mis kõik nii on? Miks? On meie küla tee reostatud. Miks? Ma küsin teid, miiiiks? Uita, mis see toimub? Kas sellepärast, et... Käisime seal. Nende leegi meeste majas. Aga ma ei usu, kuna meil ei olnud zombid peal, nad ei oleks olnud midagi teha. Ja siin on mingi uus auk. Mida ma olen seda korda näinud. Jah. Ja see on meie sair on nüüd leid. Leidsime. Aga nüüd jätkame oma kirjad. Kõik spaanid! Täielikult. Kõik on paakidena. Kõndid ei saa. Vähem pitt restart teha. Ei hakka tegema. Kui maja on, siis jah. Kui maja on ka selline. Selline pool näha. Siis teeme restarti. Aga video käib terve restart. Siin undike. See undikas ma mäletan ja kas saad paistab juba tõrvikud? Aga me tapsime selle undikas ära ju. See nüüd on teisugune. Okei, tõrvikud! Aga Aurus tuleb mulle tunnistada, et kui ma mängisin, panen kogamata ühe koha põlema. Miks ma seda tegin? Miks? Seda. Ma tõin siis varsti, et on Minecrafti ja see mitmes mängu. Ja seal oleks ka mina. Kuigi ma vist see aasta ei saa. Ma ka vist ei saa. Aga... Mind võite näha Cracketis. Cracket kuigi teeb arendajad halvemaks. Pole midagi teha. Minecraft on mul lemmik mäng. Midagi pole teha, kui tahas mängida. Muidugi saate mu Minecrafti ka mängida. Aga ma igaks juhuks veel ei ütle teile. Seda Minecrafti lehekülge, mille ma mängin. Pooltegas midagi karta, aga kui te tähele panite, siis seal oli ka maal raamatukogul. Ei pannud. Huvitav küll, Lauris. Ega sina pole see nähter väärki seal keset maal? Ei ole. Miks tõrvikud enam ei paista? No ega videos on kõik tume, jah? Ainult valges kohas näeb ilusti. Aga... Kõik on nii jube! Miks see meiega tehtud on? Miks just meiega? Just meie käisime! Aga mis lammas see veel on? Kruun! Ruina lammas! Ja see, et meie küla paistab. Näe, selline mürsus mul ongi. Aga kaugelt videos praegu ei näe küll. Veel. Ja nüüd hakkab juba paistma. Vaata rohkem, mida sa mängid.
mitte seda plaamaa, mis ma siin filmin. Ja kui tahate teada, siis... Ei taha. Aurus ära, mina hästi ei lähe tale. Äkki nad tuvastas ära, mis asid on. Ma võin teile vihje anda, seda leiab kõrbest. Ja seda saab kraftida... Sandstone! No, see ei mõistatuseks, et nad saaksid videole kommenteerida, Aurus. Ma saan rikkusid, kui ei sinus ära. Okei, aga siis... Okei, kolada ka natuke rikkusid ära. Aga ma ajan alles! Me ei vist restarti teha juba. Aga muidugi see... Koogi! Ma tahtsin teile seda... Olge nüüd ta saa! Ma tahtsin teile seda rääkida. Et... Mis see siin on? Muusikapillid. Kubik, mida lööd, tuleb muusika. Tau! Rääkma. Rääkasid ära kõik. Kõik koledariku sinna ära. Koledarimusik. Liha, liha, palju, palju liha. Olutame. Lähedaks nad paremini. Ma panen igaksus need. Tarkvara. Ladder chest. Ja panen kõik tüügas ka panid. Ei pane. Ma panen nüüd ju, ma teen tüügase põllu ju. Ah jaa. Tüügas, mida sina meie kodus teed? Tere Auris, mis sinu nimi on? Minu nimi pole kedagi. Sa saad feilstar või? Ütlesin su nime, aga ma ei tea su nime. Okei, aga ma teen siis sellise asja. Tere vaatajad. Mis teie nimi on? Auris mõtles, sa rääkis mulle ühes mõttes muidu, mis ma teile rääkida ei tohi. Aga mingi botaanika ja värk on ta tulemas. Nagu ta mulle ütles. Ja siia see botaanika aeg tulebki. See on hiiglaslikud seened. Aga midagi siin veel leidub. Muru! Mina ei teanudki, et see muru on. Ma arvasin, et see on muld, aga noh, muru on ikka peale. Nüüd ma teen siis selle, et allmaailma tüügase põllu, mis ei kasva Eestis, vaid kasvab Venemaal. No, võib ka nii öelda, aga mis kasvab Eestis, sest ta ei kasva Eestis. On allmaailma tüügase jaoks seda vetka vaja või? Ei ole, selle minu arust just laavad või? Ha, osa. Ilu. No, sõike. Miks sa seda teed? Kõige mõtta. Kooge maagu 014. Ja me vaatame, kas siis tuleb siit midagi. See on siis minu kui see valmis tuleb, ma ennustan, et ühes osas te näete, kuidas need suureks sirguvad. Ja kuidas need suureks sirguvad ja Auri viskab puu pakke minema. Kogemata. Või üks neli kogemaga. Ja mul on siis plaan teha need villad sealt ära, kõik need põllud siit ära koristada ja teha siia kõik. Võib siia aedama. Normaalne ju. Jah. Ainult, et siis sul tuleb põllumajandus osa ette. Aga see osa ma pakun, et ei tule. Mis see veel on? See osa. Ja lõpetame siis ära ja... Boop!